Nyob zoo peb tsoom phooj ywg sawv daws na. Nag hmo ces pais noj nqaij ntawm kuv txiv lawv ua neeb ib hnub ces hnub no rov qab tuaj ua hauj lwm dua. Ua pas ntses na, ua lub pas teev dej rau mab daum thiaj li tau dej ua liaj no. Yuav tsoo kom tag phab no, muab cov no phiaub tawm kom tag nrho. Laj phiaub cov no tshaj plaws na, khawb av twb tsis npaum cas na. Txhob pom kuv, txhob pom kuv mas tuag kiag, pom kuv tiag. Tsaug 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 rov qab xwb. Ces nws tsaug nws ib pliag seb puas tuag, rov qab tuag. Pom kuv ntshe tsis kam tuag lauj. Ntshe pliag puas tuag lawm. Tuaj khawb lawv pas ntses na. Sab pem tob tas zog na. Khawb pas ntses tus no tus ntswg, ntswg ces loj tiag tiag, tsheb ua ntswg mas ntswg loj tiag tiag. Yuav ua ib tug hoob, tus hoob ces ua tus hoob dej qhov no los mus no na. Tus hoob dej los qhov ntawd ces phua plaws qhov no rau tod na. No yog dej ntuj nag thiaj muaj dej xwb, ces ntuj qhua los ces tsis muaj dej li os. No, lub no yog Nplog lub pas dej uas lub caij ntuj nag ces muab ua liaj, ua liaj ces thiaj li dej ua liaj. Mas lawm. Los tus tswv Nplog tuaj. Tus ntswg ces loj tiag. Lub pas kuj loj tsis heev thiab, tias lub pas no ntxhab ntxhab no yom. Lub kwj ha no ces laub lug ntxhab ces, kwj ha no laub lug ntxhab ces ua tsis laib lub pas loj. Ntawm no ces kwj ha me me, kwj ha me me laub lug. Pab vaj teev kom laib dej rau liaj ces lam ua no. Tus ntswg xwb ces yeej loj kawg li os. Cov lub pas no los yeej tob kawg li, pas no tob li 5 mev ntawd. Tob li 5 mev ntawm tus ntswg rau hauv li 5 mev lawm. Lawv ko. ຢ້ານແຕ່ບໍ່ມີນ້ຳມາຊື່ ຍ້ອນຝົນມີເນາະ. ຄັນກໍເຍີະສົມຄວນລະ. ເຂົ້າໄປໃນຫັ້ນ ໄປຈົກຫັ້ນ ມາເສີຄັນນີ້ແລ້ວເລີຍ ຄືມາທາງນີ້ມາ ບໍ່ຮອດ. ຫັກໝົດ. no ces nws nrau txoj kev na, nrau txoj kev tag es mam li rov qab los nrau kwj hoob. Nws yog tus kwj hoob tab sis mas nrau kev ua ntej. Tus tswv ces yog niag npaum Nplog no, niag npaum Nplog na tus tswv. Nrau txoj kev sib zim los mus rau puag tom liaj ces yuav nrau tus kwj hoob los mus rau puag tom liaj thiab. Ntswg ces loj tas tas li, sib caum ua ntswg mas huaj yog ntswg zoo tiag tiag li. Sib caum ua ntswg mas tsis tham mab das li na. Caum ua ntswg ces yeej tsis tham tib hais tias yuav me li, sib caum ua ntswg. Muab npuaj sab pem npuaj sab nrad no ces nws ua ib nyuag kim zog ces ua li peb thiaj tseem hais os, kim zog ces tau ua zoo zog na. Tab Nplog lawv yog cov neeg ua hauj lwm ces lawv yeej muaj muaj nyiaj, tej no xwb ces tsis khaus lawv tawv li. Ntswg loj tiag tiag. Tuaj ua lub no tag xwb ces Nplog hais tias lub no ces lawv ua phem xwb na, lub no. Xyoo tas los no ntiav lawv ua lub no ces khawb me los me ho, khawb phem ho tus ntswg los lawv tsis kam nias tus ntswg li. Tus no ces nias npuaj ntswg sab nrad tuaj. Thaum Hmoob lub tim Noom Hais ob lub loj loj peb thauj ntawd, ob lub ntawd mas tsheb yeej tsuj ib yam nkaus no thiab, tab sis mas nws ua nyiaj tsawg, nyiaj tsawg ces peb ua yeej zoo kawg thiab, tab sis mas peb tsis tshua npuaj na, tsis tshua npuaj sab no, ob sab no. Peb so hnyav kawg ua nws zoo nkauj kawg li thiab. Ua tag xwb ces Hmoob yuav kom rov qab mus pawg Hmoob lub liaj. Ho lub no ces yeej yog tsuj pais pais los los saum no ho, qha ces loj tiag tiag li. Qha ces loj tiag tiag li. Qhov no rau tid kuj tsis deb thiab, kuj laj dav li ntawm 16 los yog 18 mev, 18 mev ntawd xwb. 18 mev, 20 mev tiag, 20 mev los yog 18 mev ntawd. Lub pas ntses kiag tus ntswg kiag. Tab sis mas nws lub kab me me quav yam pem no, kab me me quav no ces laub lug pem los ces muam Nplog lawv lam teev kom los txog ces tau dej liaj xwb. Nws yuav khawb ua tus hoob kom tshab tod tab sis mas nws khawb kev ua ntej rau nws mus tso nws mam rov qab los khawb hoob. Rov qab los khawb tus hoob kom tshab tod ces thiaj li, yog tias av tsis sib txig ces nws tsis khawb kev ua ntej ces nws khawb tsis laib tus hoob, khawb tsis laib tus hoob zoo nkauj. Khawb kev kom dua ntais sab tod mam los khawb tus hoob thiaj zoo nkauj. Laj qhaib ces laj qhaib nyob rau lub pob roob uas lawv cog ntoo tim no yom. Laj qhaib nyob no sab tod na. Ho sab nram no ces yog sab uas nas coos na, nas coos. Dhau ntawm txoj kev no pais rau phab xis sab tod no ces yog pais rau sab Huaib Cwm los yog sab Hav Qhuav ntawd xwb na. Ces txoj kev nce tuaj pem no peb nyob no ces yog pais rau sab Nas Them, Nas Phia ntawd. Peb twb tuaj nyob nag hmo rau qhov no pw, thauj muaj peb lub thaus thiab cov roj thiab. Cov thaus no yog thaus Dej na, thaum dej puas txhub kev na, peb lub. Tuaj pw ntawm no. Sab no ces ntxeev rau sab Nas Phias lawm, Nas Phias Nas Theb ntawd lawm. Kuv los ua su na, ua su siav tag ces yuav pais hais ob yawg los peb yuav ntsiab mov na. No mas peb twb muab tsheb cauv tsheb khawb nqis ces twb pais no nyob puag tom no nqa qaib tuaj. Tag kis no ces kuv mus cuab qaib ces nqa tus maum qaib no mus cuab, nqa tus maum qaib no mus cuab ces tuaj pom kuv, pom kuv ces tsauj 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 rov qab xwb. Yog maum qaib paub lus ces maum qaib twb muab yus tua pov tseg. Maum qaib tsis paub lus, nej tag kis maum qaib nqa pais tab sis mas tua tsis tau noj li. Nqa nrog laus kais no. Pais hauv lawm no mas peb pais no peb tom na. Tsheb pliag yog muab tsheb tsav los rau tom no cas, muab tsheb tsav rau qhov no los pw ntawm no cas. No mas nws ho zoo pw thiab ho zoo nyob dua, tab sis ntshai ntshai tsam kub hnyiab na, tsam kub hnyiab cov nyaum no tuaj nrad tuaj ces kub tsheb kub yus thiab. Hmo ntuj mas tsis ntshai tab sis mas nruab hnub no ntshai cov nyaum no dhau, qhuav dhau. Pas tas twb sau ib tsuag taws coj tso rau qhov no seb chim seb nws kwv puas kam los, nws kwv kam los ces peb los pw qhov no thiaj li tiaj, thiaj li ua ib nyuag xu kev zog. Tab sis cov hav nyaum no nws qhuav dhau thiab ntshai rauv taws tsam kis thiab. Hauj lwm tom no xwb. Ua hauj lwm ze ze li no mas thiaj li tsis ua laib peg ko taw lub tsheb tom no. Lub tsheb no peg ko taw ces nws cov log yaig yaig ces tsis xav peg ko taw li. Tsheb thauj tso plhuav ces ua hauj lwm thiaj li. Ces khawb tus haub. Daus nyias tus kawg hoob loj xwb no daus hais na. Kawg hoob kom loj twb yog los cuag ze liaj. Rau tom lub pas, tom lub pas dej. Sab no ces rau tom lub tsheb, hoob ces loj tiag tiag. Tsheb ua mas tsis dog dig kiag, tsheb ua mas hoob mas loj kawg kiag. Khawb av mas tsis dog dig, neeg ces xyov khawb tsawg hnub. Qhov no nws tob, qhov no mas nws ua lub puas laj, lub puas laj ces thiaj li laib khawb os, tob tob. Tej los laib thiab yog. ແມ່ໄປແລ້ວ. ຄືຫ້ອງແກ ລອງນອນຈະຊັບເລີຍເນາະ ຊັບເລີຍທຸກຄົນເນາະ ຈະເຈີຢູ່ ອະນາໄມ ເຈີຢູ່ຜິວພັນນີ້ຕົງເນາະ. ໂອ້ ຕໍ່ເທື່ອຂອງເນາະ ຕໍ່ ເຊື່ອໝໍ້ຖ້າຈາລິນເດີ ອອບປວນແມ່ເຮີ ຂອງເນາະ ຕໍ່ ນີ້ຈຶ່ງໄດ້ຫຍັງກໍເລີຍຂອງເນາະ ຕົວໂປຕີເຈົ້າເກວ່າ ເຕີທີ່ເນາະ ຈຶ່ງໄດ້ຫຍັງຂອງເນາະ ຕົວຕີເຮີ ຂອງເນາະ ຕົວໂປຕອນ. ເພື່ອຈະໃຫ້ເຮົາລອບຜິວຊົ່ວເຈົ້າຂອງ ຊົ່ວເຈົ້າຂອງເຈໂອເລຍນະ ຊົ່ວຈະຫຍຸ້ງຂອງແມ່ມາຊົ່ວຫຍຸ້ງຊັບເລີຍ ດອມດອຫຼໍ່ຈົວເລີຍໂອເລຍນ. ຄົນດຽວເລີຍ ມີຄົນດຽວ.